Cara alami dan cepat untuk menyembuhkan batuk dan pilek. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu sekali lagi di dalam acara The Cure Home Remedy dan saya Sheikh Muhammad Syafiqul Islam. Common cold atau batuk dan pilek adalah infeksi virus ringan pada saluran pernafasan bagian atas, yaitu hidung dan tenggorokan. Infeksi virus yang menyebabkan batuk dan pilek, bahkan virus tersebut dapat menyebar secara langsung melalui percikan lendir dari saluran pernafasan si penderita. Bahkan secara tidak langsung juga bisa menular melalui sentuhan tangan atau akibat persekitaran yang kotor. Batuk pilek bisa dialami oleh siapa saja, mulai dari anak-anak sehingga dewasa. Tapi cara yang saya akan mengajarkan pada Anda, cara ini hanya untuk orang dewasa saja atau adult saja. Ingat, bukan untuk anak-anak dan bukan untuk ibu-ibu yang sedang hamil atau menyusui. Come on man, this is social media. Jadi jangan terlalu mengikuti 100% atau 100%. Maksud saya, kalau anak Anda sakit, Anda harus bawa ke dokter atau ahlinya. Jangan sesekali mau mencoba obat-obatan dari online ataupun dari sosial media. Karena dokter adalah ahlinya yang paling tepat untuk berkonsultasi. Please give some credit to the doctors. Doctors are very professional. Jadi, kalau anak atau bayi Anda sakit, pergi ke klinik atau puskesmas yang terdekat. Gratis kok, apalagi sekarang zamannya berobat menggunakan BPJS saja. Jadi bisa meringankan beban Anda. Tapi, kalau Anda tetap mau pakai ramuan dari online atau sosial media, itu sih hak Anda. As your wish. Gejala batuk atau common cold, gejalanya dapat dirasakan seperti contohnya bersin-bersin, hidung tersumbat, merasa tidak enak badan atau pegal-pegal, suara serak, tenggorokan gatal atau nyeri tenggorokan, sakit kepala, demam, mata merah atau berair, gangguan indera penciuman atau tidak bisa mencium bau, wajah terasa berat dan telinga berdengung, nyeri telinga, dan hilangnya nafsu makan. Sekarang, cara untuk mengatasi batuk dan pilek secara alami untuk orang dewasa, for adults only. Cara yang pertama adalah citrus fruit juice ataupun jus dari buah-buahan yang kecut-kecutan atau masam. Ambil buah-buahan yang masam atau kecut seperti jeruk nipis, jeruk, nanas, anggur, apel hijau, dan sebagainya. Pilihlah satu jenis atau satu macam buah dari buah-buahan tersebut yang paling Anda sukai. Kemudian buatlah menjadi jus atau jadi jus. Takarannya adalah 300 ml. Kemudian minumlah secara sip-sip atau sedikit-sedikit. Ibarat Anda sedang meminum minuman yang panas banget. Seperti orang minum teh atau kopi yang panas banget, sedikit-sedikit dan perlahan-lahan. Yang kedua, air kelapa muda. Warna kelapanya bebas. Banyak orang yang mengatakan bahwa kelapa hijau lebih baik atau lebih ampuh dari kelapa yang berwarna merah. Itu tidak benar sama sekali. Yang benar adalah semua jenis kelapa muda adalah baik untuk kesehatan. Jadi minumlah air kelapa muda banyak-banyak. Caranya sama seperti meminum jus buah-buahan tadi. Cara-cara semua itu tadi bertujuan untuk memperkuatkan imunitas atau memperkuatkan kekebalan tubuh kita. Oh iya, cukup istirahat dan meminum air putih juga sangat penting, very important. Dan jika sakitnya berterusan, kalau perlu segeralah konsultasi dengan dokter karena dokter tahu semuanya.
Iya teman-teman, mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.